Salom damang dainang nani haholongan, horas madihita sasudina. Selamat hari Minggu, selamat beribadah madihita. Pangulani Huria GMI, Jemaat GMI Kasih Karunia, Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Pasahaton mauleate tusudehita naromar minggu di Sadarion. Di minggu naro raphita totong marminggu berbahasa Indonesia. Di gelombang pasadahon, dohot berbahasa Batak, di gelombang paduahon, tuhatama namandongani hita sasudena. Damang dainang nani haholongan, hohom mahita martangiang di bagasan rohata. Rima hita jongjong. Marede mahita Yesus sai ingani. Yesus sai ingani muriam tokto sai parbadiai napungu dison rohana migohi dota simi nasa pangarsahi sai padamai asalam dumoras lakanami be pai mahari hobas midabo yimi amin. Jahobado parjambaraku nina tondiku, dibaheni marhaposantu ibana maau. Pardenggan basa do Jahoba mida akan namarhaposantu ibana, mida tondi nina mangalului ibana. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadian na tumapalangi dohot tanoon, sai di parsaurhon ma damena tu tondi tabe. Amin. Jongjong dopehita. Tapuji matuhata sian nomor buke ende tulu pelopat out na 1000 haliganda. Out na 1000 haliganda saringarni soaraki naing nasa
mahita mandok tangiang panindangion rak mahita mandok ale amanami na di banua ginjang na manopahami sian holong ni roham na mangaramoti hami marhite-hite holongmi jalan apa tauhon hami di bagasan holong ni roham mardongan haserepon ni roha hupar hatopot hami donaso wa holongi hami ho siana saroha tondi pikiran dohot gugunami jala dongani pedang huwa holongi hami songon paka holongi ni Kristus di hami namian dongolum di bagasan tondi nami alai hutulak hami doi marhite-hite pangalahon nami hutulak hami do tondim dang huradoti hami lomo ni roham ipe sesamana sadosa nahula hami urupi mahami paturehon pangalahon nami jala di bagasan panogun-nogun ni tondim mahami disude ulaun nanaing ulaun nami tujuluanon asa gabe patar di bagasan hami dohot di bagasan saluhut halak hamuliaonmu namian di bagasan panopayon marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hohom mahita martangyang di bagasan rohat tabi. Hata si patogar tondi jala di dokon dohami majami tahon dohot makatidakon tunatorop pabua ibana doi natinodo ni debatahian gabe panguhum di akan namangulu ro di akan namate saluhut panurirangi makatidakon taringot tu ibana jalon ni ganup na porsea di ibana hasesan ni dosa marhite sian goarna rak mahita martangiang nani ajaron itu hatta Yesus Kristus tangiang ale amanami ramado mahita ale amanami na di banua ginjang sai pinorbadia magoarmu sai Roma harajaunmu sai saut malo maniroham di banua tongaon songon na di banua ginjang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami tugihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago ayhodo napuna harajaon dohot hagugon rodi hasangapon rodi saliling ni lelengna amin. Majaha mahita marsialu salusan ima hatan itu hata natar surat di pesalmen 100 tulu ayat sada sahat rodi ayat walu di ayat walu anon rak mahita majaha rim mahita jongjong.
Puji ma Jehovah ale tondiku, jalana sarohaku di bagasan memuji goarmu nabadiai. Puji ma Jehovah ale tondiku, jala unang tunghalu pahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, ibana pamalupon akasahitmu sudena. Ibana paluahon ngulum sian hamagawan, ibana martupalhon tuho dengan basa dohot asini roha. Ibana pamahap roham marhite-hite dengan basa, asa mulak posoho, songon pidong Raja Wali. Jehovah do patupahon akka pambahenan hati goran, jala dit patikos uhum tu sude akan rupa. Ibana do pabotohon akka dalanna tu si Musa, tu aka anak ni Israel aka pambahenan nai. Para siroha jala perdengan basa do Jehovah, lambat tarimas jala para siroha godang. Amin. Glory Patri sangat madiama. Sangat madiama, anak tondi berbadiape, naut siang mulana, nang rodi salelena, ruang nang sogot pe. Amen. Rak mahita makatidakon hataha porsea otai, songon na di hati dakon ya kahalak na porsea di luat portibion, rak madok mahita. Ale porsea di dibata Jehovah, ido ama pargogo na soha tudusan, na tumapalangi doho tanom. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di porbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarbajal do ibana di hau pinorsilang, jala ditanom. Dungi mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul di siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatudosani. Disima ibana pai mangulak sogo tutanoon, mangumi halak na mangulu doho namate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen aka nabadia, doho dihasesan ni dosa, doho dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, doho dihanguluan na sora suda. Amin. Hundul mahamu. Tapuji matuhata melalui kurniaka inata pewemi.
Molia tema di Tuhata, molia tema tuaka ina PWMI. Epistel songon patujulo ni jamitata di mingguta sadarion, imana tersurat di Heber 12 ayat 10 sahat rodi ayat 20 sia, songonon mahatan itu hata tapayut ihut ma di bagasan rohata. Aidang didapoton hamu natarjama nama si gorgor di bagasan api, manang hagulapon, haholomon rodi haba-haba. Manang pakuling ni sarune dohot saringar ni hata, pola mengelek-elek akan naum begesa. Unang tunasida di patongon hatai. Aidang tartaon nasida paksaina mandok, molodais dorbia tudolok, ikon matei dangguran. Pola didoksi Musa, dibahen sokal ni nataridai, hatautan doau jala akadodot. Alai dolok Sion ido didapoton hamu dohot hutan ni debata na mangului, ima Jerusalem na di Banua Ginjangi, dohot suru-suruan na marloksa-loksa, ima loloan pesta boloni. Dohot hurian ni naparjolo tubuh akan natarsurat di Banua Ginjangi, dohot debata si umi saluhut, dohot tondi ni aka partigor naung ripas. Dohot Yesus pangulo ni parpadanan naimbarui, dohot mudar na mangurasi parsuara na dumenggan unang mudar ni si Abel. Dagama hamu, sotung dijua hamu ibana nama kulingi. Ay mologari somaluan nasida na manjua ibana nama maksa di tanoon, lam hitama, anggota tundalhon ibana nasian Banua Ginjangi. Tanoondo dihutur soarana ujui, alai anggonuaing marbaga-baga do ibana songonon, sahalinari doau makuturi, dada holan tanoon dohot ma Banua Ginjangi. Alai hata namandok sahali nari patuduhon, nanaing muba mana tarhuturi, ima natinopaon, asahot naso tarhuturi. Tibaheni mauliate marohata, alata jalo harajaon naso tarhutur, marhitei-teido gabehita parhalado, halomoan ni debata, mardongan biar dohot hadaulaton. Ai api na mangalang do debata tai, ima sahatna, martuama akan nau bege hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Damang dainang nani haholongan, di minggu sadarion, marpelian tujolo dohita, ima nalaho manukapi dana renovasi ni gerejata. Tapasahat manon peliata, hata nitu hata namandok di Pesalmen 54 ayat 8. Maroha habisahon maau mamele tuho, pujiok kumaguarmu ale Jahoba, ai haleaon doi borhat mahamu. Tapuji matuhata, sian ende nomor 252 hupasahat ma artaku.
sahat martaku, oh Tuhan Tuhan, nang roh aku pasang, kok dihomai, sai disimahong maringan, asa hotok tong puji, jalan tong hubaritaon, oh dihunaan, pasahat maartaku, Tuhan Yesus ki, suaraku pehulehon, napunaan, lau mangotang akajolma, memuji Tuhan Jehovah, mengindehon haluan, gok dihoawon, pasahat martaku, oh Tuhan Tuhan, doh tolong dirahku, kok dihomai, holong mi palas rohaku, gabi mago marsaku, malum nang sude bungaku, oh napunaan. Taulay siya na sada. Pasahat Martaku, oh Tuhan Tuhan, nang roh aku pasahan, kok dihomai, sai disimahong maringan, asa hotok tong puji, jalan tong hubaritaon, oh napunaan. Amin. Rima hita jongjong. Maredema sai pasu-pasu. Sai pasu-pasu, oh Tuhan, na pinelehon tu jolong, asa di patehurian, lau pasala pun mo tok-tok. Amen. Tabige matiting ni huriata namasa dinasa minggon.
tabigema tikting ni uriata di minggu ta sadarion. Di hari Minggu 21 Agustus 2022 ima di minggu nengro tapatu pado marapelia tujulu ima tudana renovasi gerjata. Kebaktian sekolah minggu dohok remaja di Patupa 2 gelombang secara offline di PKM Misada pukul 2 WIB dohok pukul 10 sada WIB. Pertangyangan sektor. Di hari Rabu 24 Agustus 2022 di Patupado di sektor Ayahanda di Bagas Seni Keluarga Insinyur Sunggul Hutauruk Guru Huta Barat Nahinan ima di Jalan Panci nomor 14. Di sektor Medan Kota di Bagas Seni Amang Dotorandus Sitorus Boru Marpaung ima di Jalan Bahagia Gang Meranti nomor 78. Boru Manurung tadi. Di hari Kamis tanggal 25 Agustus 2022 di Patupado Kebaktian PWMI dohot P2MI masuk pukul 10 WIB dohot pukul 10 WIB. Di hari Jumat Mardalan do Songona Somal ima sermon the speaker CLS di Patupa masuk pukul 10 WIB. Di hari Sabtu 27 Agustus 2022 di Patupado Pertangyangan P3MI di gereja masuk pukul 10 WIB. Di Patupado Pertangyangan sektor Padang Bulan Sada di Bagas Seni Keluarga Insinyur Rudi Sembiring Boru Siregar ima Jalan Trompet nomor 36 Keluarga Titi Rante. Akaruas ni huria na maulang tahun perkawinan ima siang tanggal 21 Agustus satu tanggal 27 adong 2 kepala keluarga. Ruas ni huria na maulang tahun hari adu tubuh siang tanggal 21 Agustus satu tanggal 27 udang na 15 halak. Tonoma Hatani Demata, sian keluarga besar Gemika Sekornia Jalan Hang Tua nomor 2 Miran, Molomian Hamu di Bagasan Au, Jala Molomian Hataki di Bagasak Kamu, Jupak Kamudo Manang Diape di Pangido Rohamuna. Selamat ulang tahun Gajang Ma Umur Muna, Ipas Jala Guk Lasni Roha Mahamu, Toktong Tuata Yesus Ma nama masuk-masuk. Barita Lasni Roha. Nunga seorang sada dana bawa di keluarga Gordon Daniel Hasoloan Manurung Boru Nainggolan sektor Medan Baru Sada. Tubuh di hari Selasa tanggal 10 Agustus 2022 Naksalpu di Rumah Sakit Stella Maris. Ipasdo danaki suasongoni na torasna tuat tama na mamasu-masu keluarga Asida. Barita Arsa Niroha. Nunga marujungolu amata Carlos Siobing sian sektor Padang Bulan 2 ima na di hari Senin tanggal 15 Agustus 2022 pukul 10.45 WIB di Rumah Sakit Elizabeth Medan. Jalan Nunga di Suaton na di hari Rabu 17 Agustus 2022 Naksalpu di pekuburan Padang Bulan pajak sore. Katanya koma keluarga na tinadikonna asa tumibu tarapul roha nasida. Nama ragam. Pinabotohan tu aka kita saluhuna. Aka yana kota ima na berprestasi. Peringkat
1, 2, 3 dohot peringkat umum, sada 2 di tingkat SD, 1 SMA, SMK, asa mangalehon fotokopi rapot tu inang pandita Elita Boruta Barat STH, manang tu inang le speaker R Boru Simanjunta Esa. Manang langsung mahatu bagian sekretariat Gerijata. Di Paima paling lambat di hari Sabtu tanggal 27 Agustus 2022 naneng ro. Songononima buah-buah titing dihita salu nak. Adorang hita naeng matang yang hamalimon, marede mahita ima siat buku logo ede nomor 276 ayat sada sahat 24. Jesus ngolu biton diku odo haporu sakit gok di hoda madiriku rodi ngasa lakaki lam takasa batu duhon tuawon pagok kopi asa ihu halung gunon hot maau di lambumi jakon mabain siseanmu nagirgir tu padami say surdukon matanganmu asa to utiopi ton dimisay tong paiyan diawon tinobus mi tumpat dawa aumaneyan pinarbaga pagami. Amen. Oh maita martangyak. Pinuji, pinasangak maho, ale Tuhan, pinamanugut niarion, bagasmu namar badiaon, laho pasahaton, hamurton nami tuho Tuhan. Iparguguyo rohami, diari arinok salpu, gabiboy pehami, marhahi pason, marpungu dison, marede, martangiang, dang alani gugunami, alai alani dengan mibasamdo, tuhami, ganup marsada-sada. Ale amang, dina marsada roa kami, dinalas martangiak kami, marhite-hite, todimi, mangido kami Tuhan. Parbadai mahami sudih, asa taluk kami, majalo aka basa-basami. Mardongan elek niroha, itangang nami ale Tuhan ditikyon. Negara namion Republik Indonesia. Pasu-pasu matuhan di pemimpin nami, Presiden dohot kabinet, dohot pemimpin na paling tibo, saat na paling rendah, saat ma na sida pasu-pasu mi Tuhan, nunga taruli kami
merayakan 70 tahun hari kemerdekaan. Tuhan tabai di negara namion kemajuan. Leon ma Tuhan kemajuan di bidang pertumbuhan ekonomi. Dalam pada umasian krisis resesi ekonomi secara global. Pargogoi Presiden nami marhite bisuk dohot apistaran nasiak ko. Dala Tuhan pada uma sian kelompok identitas radikalisme dohot agamis nanaing mabain perpecahan tu negara namion. Tuhan, pemerintah namion di segala rencana ke depan lau pamajuhon menghindarkan diri dari resesi ekonomi. Tuhan pasu-pasu ma asa berhasil mengendalikan dalam mulai tema Tuhan bui negara namion mengendalikan COVID-19. Teruslah jagai kami Tuhan. Kurangkanlah Bapa COVID-19 ini dari bumi ini. Asabui kami beraktivitas secara rutin seperti biasa. Pasongoni oleh Tuhan, kami pe ruas seni huriamon, kurang do pergumulan di ngulu nami. Sian ianakon, parkarejuan, aka arsa ni roha, nama bayi gale kami sipata. Alai Tuhan, di patuguhodo roha nami, lau madalani situasi na suliti. Anak nang pinalumemu tuhami, sian aka dakdanak na met-met. Tua ka nama gurang Tuhan, pasu-pasu ma ali amang asa gabe jolma nahasia di goluna, lumubi pasangapon kuarmu nabadiai. Aka pasikola Tuhan, tabay mabisuk tu anak kon nami asa memiliki ilmu pengetahuan, jalaboy na sida berdaya saing di tonga-tonga masyarakat, berintelektual tinggi, jala kami pe marlas niroha, jala na sida pe mandapoton parkarejon na di tonga-tonga masyarakat. Aka ianakon nami amang nasohot ripe, nasadong dope sirokap ni todina, paturu matuhan tunasida obartu lomo ni roham. Pasong ni ali amang naung hot ripe, alay dang marhagaber punasida di anak do di boru. Tuhan leon matunasida pasu-pasu nasumurumi, asa marlas tenirohan nasida dohot keluarga. Jala di pajono dirina tuho ali Tuhan. Dalam ningulu nami Tuhan, maragam do di pasu-pasuho di pasahato Tuhami, keluarga lepas keluarga. Tuhan pasu-pasu mai gabe dalam rezeki nami, leon matuhami aka japalan na loma, asa boy Tuhan marhite si leon-leon mi, boy hami manupaki hapor luon ni gerja nami, dalam mengurupi lumobi di tiktion Tuhan. Ima nahu pamasahami renovasi gereja metodis kasih karunia. Ale Tuhan amang nabasa ruas ni huriamon adong do na disuraton di buletin aka guar-guarna Tuhan pamalum ma pargugui ma leon matunasida ahotan ni to di porbadia asalam donok nasida pasahato diri natuho. Tua songoni daamang akadainang nalanjut usia gale pamatangna. Ale Tuhan nabasa surduk kematanganmu nabadiai leon matu nasida hasabaron leon matu daamang do dainangi goklas ni roha mamuji pasangapon kuarmu. Lumobi di yanakon manang keluarga
na mangalian perawatan Tuhan, leon ma kesabaran, asa taria Tuhan, ima na patuduhon, aholongan na ima tu akan atorasna, songon pati na dipasato Tuhami, ali Tuhan. Ali amang nabasa, hodo na punahami, inoksalpui ali Tuhan, sian ruasmon amata Carlos Siobing, nunga dialapo sia tonga-tonga ni keluarga. Tuhan, apul-apul ma keluarga na tinadikon, asa toktong nasida pasahaton dirina tuho, ala nahodo napuna hami di tonga-tonga ni ngulu nami. Amang nabasa, marlas ni roado hami di tikyon, nunga di basa-basa hono, sada dana bawa, di keluarga Gordon Manurung. Tuhan, pasu-pasu ma danak naung dipasahato Tuhami, ibu-ibu na gudang nasida, dao sian parsaitan, jala gui anakon naminya duan, gabe anak nahasea, jala marsanga ma guarmu di nguluna. Tuhan pardingan basa para siroa, sudah seksi nadong di ruas namion, di gereja namion, sian sekolah minggu, P3MI, PWMI, dohot, P2MI. Koma masu-masu nasida, asa marsi beta-beta nasida, laho melayani di gerejamu, ade Tuhan. Jala toktong maho nama dongani nasida. Ale Tuhan, di uluan ni huriamom Tuhan, ima pimpinan tertinggi nami, Bisop, wilayah sada, 2 pengembangan, pasu-pasu ma Tuhan, aka pimpinan namion, asa toktong nasida margugo mangudurhon huriamon tu kemajuan ni Gereja Metodis Indonesia. Distrik Superintenden, Padita Guru Injil, calon guru Injil, toktong mamasu-masu Tuhan, parsahalai Tuhan nasida di tonga-tonga ni huriami, asa marsahala goarmu marhite, atami, asa lam tambahami Tuhan, ruasmon marnasiroha, mamuji pasangapon goarmu nabadiai. Oh Tuhan, panitia renovasi, gudang do pergumulan na ali amang nabasa, di kebutuhan ni dana. Homa Tuhan, na mangaliod dalan, homa Tuhan na mamasuhami ruasmon, hasa hami manupaki, asa selesai pembangunan huriamon, di bagasan buarmu na marbadiai. Satok kinaya Tuhan, ipasahat na posomi ima Tuhami, ima hatami, parsalai Tuhan na posomi, tabay bisu do apistaran, suasungoni hami, lehon mahami kemampuan haturangan, asa lamu hatu si hami, basa-basami marhite, hite hatami, bisa luhut ngulu nami. Tuhan, oleh atema upasatami tuho, dalam perjulu Tuhan, sisa dosa nami nagudangi, asa taluk pami majalo basa-basami. Marhite-hite Yesus Kristus, saya sauk ma lomo ni roham. Amin. Tahu manomu-nomu jamita, marede maita sian buku ede nomor 245, ayat sada, satu tolu, rima kita jongjong. Tuhan Yesus ale aleki, Tuhaki, ai di pamalung dona tondiki, Tuhaki.
serep rohana burju Tuhaki Nilalahat susaata Sadito gudo hitarap Ay aleta na burju doi Tuhani Sadi dongani dohi tatokong Tuhaki Nang lasni roharade di jolong Tuhaki Nilalahat susaata Sadita gudo hitarap Ale tanah burjudoi Tuhani Amin. Undul mahamu martangi yang mahita nungarade hami ale Tuhan debata lao mambege hatam ima barita nauli nanaeng pasahaton naposom Tuhan dame nasumurung doho tondi porbadia imanamian di bagasan tondi nang rohanan jaladongani parbisuhi naposom laho patarioson hatami marhuaso maho pasaut ma hatam Tuhami di bagasan guar di debata ama martangi yang hami tuho amin. Shalom madihita saluhutna parjolo sahali sebelum dipasahat hatani Tuhan saya meminta maaf kalau nanti dalam menyampaikan firman Tuhan harusnya merdongan bahasa Batak Toba alai mungkin dang dope tolap hu amang dotaminang marboha baenon mohon dimaklumi. Imahata parjolo mau liate jamita dihita di bagasan minggu sadarion dienet dos yan buku Lukas bindu 10 tolu ayat 10 sahatu ayat 10 pitu. Lukas 10 tolu ayat 10 sahatu 10 pitu songonon mahatana hujahaon tuhita saluhutna. Dungi mangajari ma ibana di sada parguruan jupa ari sabat. Jadi adong madisi sada paropuan. Naung martondi si bahen marsahid leleng ni 10 walu tahun. Suhungdo dagingna jaladang tarbahesa dirgak. Dijau Yesus ma ibana jumonok dung diida. Jalanin nama mandok ibana. Malua mahoinang sian parsahiton mi. Laos di apehon matangan na tu ibana. Jadi pitor di padirgak paropuanima dirina. Jala dipuji ma debata. Alai ia situani parguruani sogoma rohana. Alana pamalum sahid Yesus jupa ari sabat. Jala Roma hatana tunatoropi.
Onom doari dinapatut mula ulaon hita. Disima horo, disima hamuro, asa di pamalum sahit muna. Hunang ma di ari sabat. Alai ninna Tuhanima mangalusi iban. Eho pangasi, daganup hamu, makar hari horbona, manang halodena, sian panggagatan di ari sabat, manogi hosa marsobur, ia on, sada boru ni si Abraham, naung nirahutan ni si bolis, 10 tahun leleng, dang patut har-haron ihot-ihot na di ari sabat, dung didok ibanai, muruk masude alonai, jalan marlas ni roha masude na toropi, siala saluhut pambahenanna namar muliai. Sahat tusido, pancahaon dihatani Tuhan, dihita saluhut. Amang inang nani haholongan ni Kristus Yesus. Turpuk ni camita dihita di bagasan minggu sadarion, ima sabat. Sabat mangulahon lomo ni roha ni debata. Dihalak Israel, di bangsa Israel. Sabat ima ari papituhon. Sabat didok ma ari pabadiahon debata. 2 Musa 20 ayat 8 sahat 10 sada. Ima sabat. Molota jaha bibelta jot-jot do didok disi bahwa Tuhan debata di ari sabat lahodo mangajari di bagas joro ni Tuhan. Songon di ayat 10 nakin didokma Roma Tuhan debata mengajari di sada perguruan jupa ari sabat. Tabereng maamang do tamuinang bahwa di ari sabat dinaro Tuhan debata mengajari di sada-sada perguruan. Di ayat 10 sada didok, adong sada paropuan namar sahid. Sada paropuan adong di tonga-tonga di bagas joro ni Tuhani, ima naung 10 tahun marsahid, suhung do dagingna jaladang tarbahen dirgak. Dia dikuasai oleh roh yang membuat dia sakit sampai dengan 18 tahun lamanya. Tabereng majo sada paropuanon, pangajari dihita satu teladan bagi kita tentang sada paropuan naung 10 tahun marsahid. Nang penung ngaleleng ibana marsahid, alai hatani Tuhan mandok bahwa rodo ibana tu bagas joro ni Tuhan. Di pasahat do dirina, rotu bagas joro ni Tuhan, lao pasangapon Tuhan debatana. Songon na do nidok di 2 Musa 20 ayat 8 sahat 10 sada. Nang pemarsahid alai paropuani tongdoro tu bagas joro ni Tuhan. Tabayak konjo amang dot tamuinang. Ay molo didok bahwa sada paropuani
suhungdo daging na jaladang tarbahet sadirgak. Artinya posisi postur tubuh si perempuan ini adalah bongkok. Bukuk. Aimolo jol mana bukuk pasti do dang boy bedenggan mamereng tujol. Coba kita bayangkan, kita contohkan diri kita itu seorang perempuan, seorang yang bungkuk. Aimolo jol mana bukuk pamerengna otomatis lebih cenderung ke bawah. Dia sudah 18 tahun sakit. Pemandangannya lebih berfokus ke bawah. Dan mungkin ia tidak mampu lagi melihat ke depan siapa yang di depannya. Tetapi ia mengenali dengan suaranya. Kondisi paropuan nasuhung badannya, bungkuk dang boy dirgak, itu adalah sesuatu posisi yang sangat tidak enak, tidak nyaman. Tetapi hatani Tuhan dison mandok bahwa paropuani rodo mangalap gugu partondian lewat ibadah di minggu Sabat itu. Taingot joamang, ado hatani Tuhan di Matius 6 ayat 30. Koi sahalak dihita ama mancahaon Matius 6 ayat 30. Silakan molo adong dihita sahalak amang wasi hombing di jahon matuhita. Mau lihat ya mang. Matius 6 ayat 30 mandok. Carilah daun. Lului hamu maharajaon ni debata jalaha bonarana. Dukkoni tambaon nama aka ondeng Tuhan. Itu dikatakan. Kemudian mari ibu baca madihita Matius 10 sada ayat 20 walu. Sahalak sian ina boy membacahon dihita Matius 10 sada ayat 20 walu. Silakan Inang si Mamora. Mau lihat Inang. Romahamu naluja jalana sorat asa hupasonang hamu. Firman Tuhan katakan carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. Semua akan ditambahkan kepadamu. Datanglah kamu yang letih lesu dan berbeban berat. Supaya ku berikan kelegaan kepadamu. Sada paropuan namar sahid nunga 10 walu tahun. Posisi tubuhnya dikatakan suhungdo dagingna jaladang tarbahes sadirgak. Kondisi demikian pun. Sada paropuani tongdo lao mandapoton Tuhan debatan. Lao donasida pasahaton dirina. Lao donasida mangalap gugu partondian nasiat Tuhan debata. Marsiajar mahita amang detaminang. Baik yang ada di rumah mengikuti ibadah secara live streaming, baik kita yang ada sekarang ini, dari seorang perempuan yang sudah 18 tahun sakit sampai bungkuk badannya.
Keadaan sakitnya tidak menjadi alasan baginya untuk datang. Tetapi sebaliknya, alani porsuk ni parngoluanna. Rodo paropuani, lao mangidogogo sia Tuhan, lao mangidogogo lewat persauran, asa ditangyakon akadongan. Dang adong di ibana, maila. Maila alani porsuk ni parngoluanna. Karena cenderung orang bangsa Israel sakit penyakit terlebih lagi sampai sudah menaun. Anggapan mereka itu adalah karena dosa. Tetapi sada paropuonon patuduhon tuhita, tidak ada rasa malu. Tidak ada keputusasaan. Alai di pataridahon do tuhita, godang niha porsiaonna. Pengharapannya begitu besar. Kalaupun sudah 18 tahun. Tetapi itu tidak membuatnya beralasan aidak polalao betu gareja. Aidongani pe iboto do songon dia parngoluaku, songon dia sahitu. Dang adong songoni di paropuani. Alai ibagasan porsuk ni parngoluanna. Roi mana lao pasahaton dirina. Rodo nasida mangidogogo sia Tuhan debata. Rodo nasida mangalap gogo partondian. Tada perenungan mai inang amang dihita saluhutna. Naong di basa-basa Tuhan hasehato. Naong di basa-basa Tuhan godang akka pasu-pasu. Tahalak namar sahid pero tu bagas joro ni Tuhan. Bohatu akka hita saluhutna. Banyak yang menggunakan alasan. Banyak yang berdalih. Tetapi hari ini sada paropuan menunjukkan teladan bagi kita. Dukoni inang dot tamuama. Di ayat 12 sahatu 10 tolu. Di dogma Yesus pamalupon namar sahid ima sada paropuani di hari Sabat. Yesus menyembuhkan seorang perempuan yang sakit 18 tahun lamanya di hari Sabat. Ini menunjukkan patuduhot tuhita. Ahadu sabati. Ima songon turpuk ni jamita dihita. Sabat ima mangulahon lomo ni roha ni Tuhan debata. Idona diulahon ni Tuhan debata. Tuhan debata lao tu bagas joro. Dangholan naeng marjamita. Alai Tuhan debata mengajari si seanna. Laos disido imana Tuhan debatai. Mamereng akka ruasna. Mamereng akka si seanna. Isedo yang membutuhkan dia. Ahado nagabe pangiduan ni akka si seanna. Yesus menunjukkan sahabat itu bagaimana. Mamari tahun hata di bedebata, laho mangulahon, lomo ni roha ni debata. Alai di ayat 10:4, situan ni parguruani ima kepala rumah ibadat marsobo ni roha. Adong sajodo jolma na songon situan ni parguruanon.
Senang lihat orang susah, susah lihat orang senang. Alai ibaen ma alasanna dang boy mangulahon ulahon karejo di bagasan ari Sabat. Baginya Yesus pamalupon paropuan namar sahiti sedang bekerja melanggar arti Sabat. Ima ari paradianan tidak boleh bekerja. Alai tabereng maamang dot tamuinang. Aha alus di Tuhan debata. Tu situa ni parguruani. Ayat 15 sahatu ayat 10 ono. Dipatudu Tuhan debata ima. Tatu kebodohan. Hao Tuhan ni situa ni parguruani. Baginya Sabat itu adalah beribadah. Pasangapot Tuhan debata, membegi hatani debata, mertangia. Sebatas lingkup yang sangat kecil. Alai patudu Tuhan debata ma, songon dia habonaran na sesungguhnya. Bagaimana Sabat yang sesungguhnya Tuhan tunjukkan lewat apa? Dia datang di dalam bait Allah. Dia mengajari dan juga ia melakukan apa yang Tuhan Allah Bapanya kehendaki. Jadi otpe inang dot tamuamang. Jadi sada persiajaron madihita. Persiajaron ahamai Sabat dihita. Apakah itu Sabat bagi kita? Apakah Sabat itu sama seperti situani perguruani? Pemahaman yang sangat sempit. Datang beribadah bergereja. Begi hatani Tuhan. Mertania. Merende pasangapon Tuhan debata. Setelah itu kembali. Apakah hanya sebatas itu Sabat menurut kita? Sabat nadidok ni Tuhan debata dihita sadarion inang dot tamuamang ima ari paradianan. Lahu mangulahon lomo roha ni Tuhan. Ari paradianan. Paradianan sian sudi. Apa yang memberatkan kita? Pekerjaan kita, beban-beban hidup kita, pergumulan kita, kesedihan kita. Tuhan katakan, Sabat itu ari paradianan. Ari melepaskan diri. Ari laho mangulahon lomo ni roha ni Tuhan. Ahama inang lomo ni roha ni Tuhani. Ahama amang lomo ni roha ni Tuhani tuhita. Polo rohita songon sadarion. Marsaor di bagasan permingguota. Rap merendehita pasangapot Tuhan. Rap tapasahat tangiang pangidoat tatu Tuhan. Rap marsiajar hita manangi hatani Tuhan. Mangidogugu asa bui hita mangulahon hatani Tuhan. Alai inang dot tamuamang. Jangan putus sampai di situ. Sabat bagi kita molonga rohita di bagas joro ni Tuhanon. Buka dirita. Dangholan hubungat tatu Tuhan. Alai hubungat tatu akadungan pe. Ido ikon tabay. Pernahkah kita ketika Sabat itu
rotu bagas joro ni Tuhanon. Dungsai hita merminggu pasangapot Tuhan debata. Lau hita mandapoton akadongata. Tegur sapa. Salam tanya kabar. Ai molo ngata begi adong nakin na berduka cita. Mungkin kita kenali dia. Adong di tonga-tongata. Kenapa tidak sebagai orang yang sudah dimerdekakan? Sahabat itu juga kita harus melepaskan kemerdekaan. Roda pot tondongan. Salam margogo hodainang. Tuhan debatamang mangaleon penghiburan. Atau kita ibadah rotu sabaton holan patuduhon bohi au halak karisten ikon lao tu bagas joro. Sae mulak sian bagas joro mulak masongoni. Dang pola marsaor dohot akadongan. Dak pola adong roha mamereng ahado na boy si bahenokku. Tu akadongakku, tu bagas joro ni Tuhan, di bagasan parngoluakku, tanda ni sabati. Taingot mainang amang, Tuhan debata mandok, sabati ima mangulahon, lomo ni roha ni Tuhan debata. Tidak sebatas datang beribadah, menyembah Tuhan. Alai dipangido tuhita sabati pasangap ma Tuhan debata. Hahulungi maakadongan lewat apa? Bukan harus pekerjaan yang besar, tapi lewat senyum tegur sapa. Senyum menanyakan kabar. Supaya apa? Parsaorani lam tugu. Saling mengingatkan, saling mendukung, sehingga donganipe haduan masihol marohana rotu bagas joro ni Tuhani, alana di bagas joro ni Tuhani, dang holan pasangapot Tuhan debata, alai rapak marsaor menguatkan satu dengan yang lainnya. Meneguhkan satu dengan yang lainnya. Dukoni amang dot tamuinang. Sahabat naung dipatudu Tuhan di bagas joroi manduk tuhita bahwa sahabat itu juga adalah waktu untuk menyatakan kehadiran kuasa kemuliaan Allah. Sabat itu juga adalah waktu untuk menyatakan kuasa kemuliaan Allah. Lewat apa? Ia melakukan mukjizat kesembuhan. Artinya, molo adong do targorak, laho hita mangulahon nadenggan. Jangan berhenti, jangan tunggu nanti, tetapi kerjakan dan lakukan. Dan kita semuanya juga mari dukung. Unang dogabe, hita makatahataon dongata. Soan itu, pabadia-badiahoni, dang songoni. Alai molodongani targorak mangulahon nadenggan, dukunglah. Dang boy do piau mangulahos songoni. Kudukung. Jangan perkecil hati orang yang melakukan kebaikan karena kata-kata kita. Ingatlah Tuhan debata pesadarion mandok. Sabati ima waktu laho pataridahon hamuliaon ni Tuhan debata. Ayat 16 berkata,
ditegaskan kepada kita. Ditegaskan kepada kepala rumah ibadat itu. Paropuan naung marsahit 10 walu tahun nih, ia juga anak Abraham. Anak Abraham berarti orang-orang percaya. Dia lebih berharga dari hewan peliharaan. Sapi, lembu, domba yang dipelihara oleh orang-orang Israel pada saat itu. Yang juga dilepaskan pada hari Sabat supaya boleh mendapatkan makan dan minum. Maka Yesus katakan di ayat ke-16, ia on. Sadaboru nisi Abraham, naong nirahutan nisi bolus sibolis 10 walu tahun leleng. Dan patut harharon ihot-ihotna di hari Sabat. Yesus tegaskan kepada si tua Nimalim, kepala rumah ibadat itu. Perempuan itu, dia adalah anak Abraham. Dia sangat berharga dan dia harus mendapatkan kelepasan. Dia harus disembuhkan, tidak menunggu lewat hari Sabat. Refleksina, para siajaran na mangihut tuhita, sian hata ni Tuhanon, di bagasan samingguon, imana parjolo, debatata, mangidohon sude hita, amang inang, naposo bulung, sude naposo ni Tuhan. Tuhan debata mangidohon tuhita. Ulahon ma lomo ni roha ni Tuhan debata. Ulahon ma lomo ni roha ni Tuhan debata. Matius 15 ayat 7 sahatu ayat sia. Dohot Matius 3 ayat sia. Disi di patuduhan. Tuhan tidak menginginkan ibadah seperti yang dilakukan oleh bangsa Israel. Tuhan katakan di Matius 15 ayat 7 sampai dengan 9. Mulutmu memuliakan aku, hatimu jauh daripada aku. Aku tidak menginginkan ibadah yang demikian. Itu adalah kejijikan, kata Tuhan. Mari kita renungkan bagaimana Sabat kita, bagaimana ibadah yang kita lakukan. Tuhan tidak menginginkan ibadah yang seremonial. Holan gabe habiasaon, tanda au halak karisten. Unang sanga ro panditai manukun ay nung nga sa taon dakkea hubereng hamu amang detaminang. Makal Roma imana sa hali sa bulan. Daang songoni. Karena Tuhan tidak menginginkan yang demikian. Karena dikatakannya juga di dalam Matius 3 ayat 9. Dikatakannya, aku dapat menjadikan batu ini menjadi anak-anak Abraham. Sangat keras perkataan Yesus. Menandakan apa? Tuhan tidak membutuhkan orang-orang yang hanya formalitas, hanya identitas. Karena dia katakan dia pun dapat menjadikan penyembah-penyembah yang lain. Allah dapat menjadikan batu-batu itu menjadi anak Abraham. Jangan sampai kita menjadi orang yang terbuang. Alani i, turpuk ni cabita di bagasan sadarion mangido tuhita.
gabe mahita sisean ni Tuhan debata, nasian ias ni rohana, mangulahon lomo ni roha ni Tuhan debata. Nah terakhir paduahon. Turpuk ni jami taon. Mangingoton tuhita saluhud na amang dotaminang. Mengingatkan kita semuanya. Hati-hati. Hati-hati. Jangan sampai seperti kepala rumah ibadat. Dikatakan dalam firman Tuhan ini, dikatakannya bahwa pangasi, kamu orang munafik. Jangan sampai kita menjadi bahagian dari pangasi. Kita jadi bahagian orang-orang munafik yang terlihat begitu husuk beribadah, tetapi melakukan di luar ibadah itu tidak sama sekali. Hati-hati kata firman, kata Tuhan. Jangan sampai kita jatuh kepada dosa seperti kepala rumah ibadat. Bagaimana kepala rumah ibadat itu? Mementingkan aturan tetapi melupakan perbuatan. Di Yakobus 2 ayat 14 sampai 26 berkata bahwa iman tanpa perbuatan itu nol, itu kosong, itu sia-sia. Maka mari sude mahita ganup na dihaholongi Tuhan debata, gabe mahita sisean ni Tuhan debata. Nasian rohana ias mangulahon lomo ni rohani Tuhan debata. Laho mangulahon sabat pasangapo Tuhan debata. Las laho hita mangulahon holong nasiat Tuhan debata. Tu akadongata. Asa sahat ma marmulia ma Tuhan debata. Lasni rohama dipasonggop Tuhan debata. Di bagasan ngoluta ganup. Amin martangiang mahita. Tuhan nunga dipasahat naposom barita hangoluan. Namandop asa sudehami gabe sisean namangulahon lomo ni rohan ni debata. Napasangapot Tuhan debata. Napabadiahon ari ni Tuhan debata. Laos mangulahon. Holong ni roha ni Tuhan debata. Tu akas dongan nami. Tuhan pargogoi mahami ganup marsada-sada. Lahom mangulahon uloan nami. Mulai sian tikyon sahat rodi saleleng. Tuhan huboto hamido pardosa dohami. Galedo pamatang nami. Jala jot-jot dohami Tuhan. Manimbil dang margogo lahom mangulahon hatami. Alani i tong do terus hami mangido tuho. Tondi porbadia mima. Terus marhuraja. Di bagasan roha pikiran ngolu nami. Asa tondi porbadia ima. Na terus mangingoton hami. Mangajari hami. Mangulahon ulaon nami. Mauliate ma Tuhan. Sadariot pe.
martangiang dohami. Martangiang dona posom, pasahaton sude akar ruas ni huriam. Baik naro di bagas joro ni Tuhanon, nangpe nasida, namangihuton parmingguan sian jabunabe. Tuhan ibo tohodo, songon dia parngoluan ni nasida. Songon dia rohani akahami sude ruasmon, nalahoro pasangapon goarmi. Napabadiahon goarmu diari sabaton. Alani i, mangido mana posom, asa tambai pasu-pasum. Dia kasudi hami sisean mon, naro mardongan, serep ni roha. Hati yang tulus, hati yang merindukan pertolongan. Ai ibo tohodo Tuhan. Adongdo di antara ni hami. Pasangapot Tuhan debata, nang rodo hami mangalap gogo partondian, na rodo hami pasahaton, porsuk ni parngoluan nami. Beban-beban hidup, karena sakit penyakit, masalah kedukaan, masalah hidup rumah tangga, pekerjaan dan lain sebagainya. Alai pos dorohanami Tuhan. Hodo debata nami. Hodo napuna saluhutna. Jala Tuhan. Di bagasan guarmu. Boido tarpatu paho. Sude na dipangido rohanami. Alani i. Leon matuhan. Marhite-hite. Basa-basam. Tuhami ganup marsada-sada. Asa sudi hami mulak mangasahon gogo nasihat Tuhan. Asa sudi hami boi mulak maniop sada janji ni Tuhan debata. Bahwa kami tidak pernah sendiri, tetapi Engkau Tuhan begitu dekat. Engkau akan memberikan tepat pada waktumu, dengan cara kerjamu bagi kami yang sudah datang menyerahkan diri kepada Tuhan. Te sama dosa nami Tuhan. Saud malomom di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amin. Rim mahita jongjong, rap mahita mangendehon, tapuji debatatai. Tapuji debatatai, Duhut anakna Yesusi, nang ton diporbadi ape. Mulak mahamu, ulahon ma, lomo ni rohani Tuhan debata, jala-jalo ma, pasu-pasu nasian Tuhan debata. Sai di pasu-pasu Tuhan debata mahamu, jala sai di pasondakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu, jala asima rohana midahamu. Sai di pasondakon Tuhan debatama bohina Tuhamu, jala di pasaorhon madamena, tubagasan tondi munabe. Amin. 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 Amin.
Kelom madihita, Tuhan mangaramoti.